Gamente ma tye i tela tye ki twero ma cik me lobo aye miyo ire me gwoko lwak ki jami pa lwak. Ka man ba, the right to protect your life and property. Lweny otimme i Acholi kany, kono kono bal pa Kony, kono bal pa nga, kono bal pa nga, mono dong peko wa ko. Wan anywali me Uganda, gamente ni myero ngo? Ogwokwa. Mono gin ma cik me Uganda ocoyo ki cik me wi lobo ma Uganda oketo iye cinggi tye cimo. Gin mo ci timme, en wun wubedo ka complain wa, wuneno South Sudanese kit ma gitye ki cene kwede. Dinka, wuneno kit ma Dinka tye ki cene kwede we? Nyo kaka mukene ma a ki South Sudan ni. Wungeyo pingo? Ma lweny obedo kunnu, gunongo cente ma gin gilwongo ni reparation. UN calo wi lobo kwanyo cente percent moni pyeragwo, pyerabiro, pyeraboro, gamente gibedo omedo. Gibedo culo dano kunu ki dola. Cul eoni omyero obin i Acholi kany. Itye winyone we? Culo dano weng mukato ki i lweny. Kono kineko dano ni, kono pe kineko dano ni, lweny oyelo Acholi weng. En oweko ladit lobo obino nino ca, tye ka neno, en neno ma atye wacci ni, ni kadi bedi ni dyang dano orwenyo, culo pe kiromo culo jo mo orwenyo dyang keken, myero kicul dano ni weng. Ento wan atye wacci ni, lok kom cul pe kiculo dyang keken, dano mudeno can eni weng me aculi ni myero ngo kinen kit me supporting gin, pe ki dyang keken. Culo kit me compensating war victims, dano weng tye war victim of war, bulu eni ma anyim me obale ma pe okwano ni lweny dong oyelo ki kenyo ko. Kadi bed ni pe oto, mego eni murwenyo cware, laco eni murwenyo dakone, weng dong lweny oyelo. Wutye niang we? Wan i Acholi weng watye victims of war. Wutye niang? Ma lweny-nyi ocakke ki ngo? Ki i en kare ma gamente gitye turone ma dong oo pa LRA eni-ni. An wek awacci, jo mutimo bal, an eni tye documented ma gamente bene ye. Awaco wa i nyim Salim Saleh. Awec jo otimo bal i Acholi kany. Kono tek gungu, kono neko dano, kono ngo. Pe mony pa kony keken, mony pa gamente bene obedo timo bal. Wuniang we? Wuniang? Ma owaco itgi ni, Acholi cwinyi pe yom i komwu, omyero waye tam pa President me DP Norbert Mao ma owacci ni kombeddi gin ma mitte i Uganda tye gin acel, omyero wacit i gin ma Rwanda otimo-ni. Gitimo gin ma kilwongo ni truth telling, loko lok ada i wi dano. Ma wan oa ki i Acholi kany, pien luloka pe nenowa maber ba. Wungeyo eni? Giweyo wun neko dano ki lwero. An pe angeyo ngo ma wutimo, wun ludito eni wutimo. Gitye adwokone botwa. Wuwinyo we? So, kombeddi an a-forming gin mo ma kilwongo ni a transformative youth-led but elder-guided agenda for Uganda. Platform eni watye awot kwede. me guro bulu me kaki me Uganda ni weng. Waniang ni ka politician pe romo cako wacako calo bulu. Gilworo bulu ba? Opposition lworo bulu, gamente bene lworo bulu. Wabicako kit me wot me neno ni kiloko lok ada pi ni program ni Mao otemo ngayo. An aloko ki president, an aloko ki minister Mao wa en temo pushing gin i cabinet gin me junga junga, junga junga, junga junga, transitional justice bill, junga junga. Kimina amina ki lok eni ca wabedo wan ki honorable Lyano Komakech. Mubedo MP Gulu owacca the story kit ma en ocoyo bill en ikome ma tye i parliament wa tin gitye junga ajunga kede ci peko ma tye i Acholi ni gibitero ki cik but be myero waket pressure wek gamente onen ni ada Acholi myero ngo gikony gicul lwak me Acholi. Agenda ma mega tye iye ni kadi bed lutelo mukene obedo i Acholi kany pe gubedo ka lok pire wan obicako lok ni Acholi gubedo i lweny myero gicul gi wuniang we lweny me i Acholi ni pe otum Pe tum ki ling pa muduk keken. Lweny odugo do i car ko. Lweny odugo i to wic. Watye ki peko me wic. Dano ma gin ma gimono lwongo ni post traumatic stress disorder. Dano mo neno nek malit. Dano ma wigi, dano ma wigi tye, wa an weng anongo wai wiya ne pe da. An akato ki jami maraco bene i lweny-nyi. Itye niang we? Kare ma yam ma watye kwano kit gu, ineno dano ma kicelogi ki i ambush, ma kikelo nongo tyen gutyo. Ka icako neno gini ma in itidi, in idongo maber. Lweny oyero dano weng i Acholi. Ci amito wacwu ni i kin agenda ma mega ma wabiwaco clearly ni ladit lobo ngeyo maber Acholi myero kiculgi pi lweny ma gukato ki iye pi mwaki mapol. Wuniang we? Wabiloko iye kadi an atye kena abiloko. An angeyo ni dwana ni kiwinyo. Wuniang we? An nino mapol. Cwinywa tye matek adada. Pe wan watye ki peko me cul cukul matek ma loyo weng. Ci dong inongo ni gin ma in iwaco kany-nyi myero itim tek me kelo kong pwony eni matek wek ilok woko ki i buto cut odok i moni ma in imito pien nongo tye diro dit. PDM bene me ma wan watimo-ni watye ki twon can can mo, twong twong, itim ngo? Jo okene two gamo milion. Man gubedo kany wa calo tek me kany i pur, ka bot tigi wuye wa dong pien gimito gicul dong cente botgi ki wan kany pud tye ki yomcwiny ba. An atamo ni apwoyo watye ka yene ka waro bene kany myero tyen bene kor awaro wek gudong malo bedo cub bene watye iye ci wa gudok i gin aye miti. Atamo an pwoyo ma naka nyaka bene ki awinyo ki lok ma in itye ka loko ka iketo ki tic winyi tye naka acel jo okero ma konyowa ki lyel konyowa ki ngo ni ber ni poke Wamyero wacam ka pud wakwo ket ki lutino. Tam ma wapwoyo moti. Lok-ni mapat ki lok pa jo ma mito ka nyutte i igi ni jo mukene tye apiya i nyimwa ci wan watye kany ma tul ma piny ki kedwa ma yie abic ma two ciri piny nongo yat in myero inong ot yat mo matunu iketi wa i nyatim kany Wuwa wubedo iye ka kom two ocelwa i wom. An pe aduro lok mapol, an amego dong. Kore me kaka ma kwo i tammi bulu. Jon ci won kom aryo obedo kadi lok me buk me cik ka itimo bedo ber tutwal pien pol kare mapol wigi kome LC1 kacel ki LC2 ma kiyero gin pe otimo training matwal ci ngec ma nongo kibimiyo buk nongo obikonyo weko wigi kome weng pe dok obipoto ki peko. Lok me aryo awinyo ngat mo oguro lok Acholi Wod Disclaimer i ada obedo ni lutino ma odako jami pa wongi weng akaunt gi kityeko loro ki i bank mapat pat ma kome dok kimito gin dok ocak kome odoco ma dong kome ni eni dong kitye ka kome tyen miya aryo ma kiceng adek kinio dwe adek kimito ki nongo ki lucungo gi dok inyim kot ma peko madit ma lutino eni tye ka nongo pien tye jo mukene ma nongo oketo cente gi i akaunt pa wongi ma nongo gin odako ni wek gukony peko mukene. Ento pe giloro wi cente pe kwanye ka itye irwako kedi, itiyo nambani, itiyo pin mama, kelo rate keken. Yat ariya pe bikwanyo ciling ciro wa 50. Ci omiyo, omiyo peko mapol ma ka ce wun lutela twon wuwinye malo. Myero kinen lok pa dyang acoli ni calo gin ma pire tek. Wawinyo ngo ma in ibedo ka cito kany ka ce nongo timo ada ci dong ibikonyo lwak me Acholi. Pien kit ma ibedo ka tito pe obedo yet. Ma bed ka alegi ni ka ce ibiwot kabedo mapol, tute ki tito lok ma itye ka tito bot lwak-ki ci bene itiyo ki iye. An apwoyo dok apwod pe. Pwoyo ladita, pwoyo ka. Pwoyo tutwal, pwoyo Lubanga bene obedo ki kany. Dok atye acel keken ma awinyo lok kom pwonye ni te ineno kit pa dee kany ka in ineno cukul pa gavment myero icito i cukul ma private inongo ni papatte tye lutino ma gikwano private nongo pwonye tye ka romogi ento lutino ma gikwano i gavment kany in iniang wai latin obange abanga nongo latin pe obange abanga pwony pe ka romo lutino oweko nino mo acel Latinna mo tye owacci ma an acito bino i nget ot kwan. Lupwonye me gavment gimiyo dakika 30 keken i ot kwan nongo lutino niang ci awaco en kit ma weko lutinowa pe timo peny maber en meno. Ci oweko ada obedo gang i cukul mo tye pacone kany ma kilwongo ni New Days. Akwanyo latinna ki kany nongo dong penye i class bicel wange ryo latin pe kato. Ento kare ma akobo kunnu, latin kicako dwoko wa i Glady. Obedo anongo alokaloka tye, ci lukki ma iwaco ni myero kikwany lupwonye ma gin tye ka pwonyo i pa dee kany kong kicwalgi i dyere kun wek gunen alaloka pwonye kit ma tye kwede wek gin odugi gucak bino ka medde ki pwony i gavment ma kany wek lutino ma gukat peny maber. Apwoyo lokeni matek. I en gin ma lutinowa wan gire watye ka culo PTA nyo gilwelo i kin gang. Ento magobane pe ibinongo matwal mwaka tung ki tung. In nongo kikwanyo ni latin okato peny i kom peny ma nongo latin otimo, peny angwen ma myero onong makci 400. Nongo latin pe opoko wa a ci kiwaco latin okato peny. Ka lunywal ocito ka lok, in nongo kigengo ci an apwoyo loki matek pi tammi ma imiyo ni ka giki ma in ibikato, ibiyero lupwonye ma kong gin gucit Kampala kun gunen kong odi. culo PTA, nongo iculo PTA ma nongo cwinyi bene yom pien ka in ce irero cene latin tuki ki gin mo ma rical ma konyi pe nongo pe ber. An loko ma maramo loki madwong pe ki dong penya tye acel. Lakudi jek yat moni ma in iwaco ni kipito kwe tipo ci kipayo wa kore wa kore ni bene ka wa wac ki kwanga ni lakudi gin eni ka dong giki ma in ikelo nongo ma orii kare ma rom mene ci nongo.